Grupu artezanatu Maubara kontente tanba hetan konvite husi komisaun organizadora hodi partisipa feira ba selebrasaun Loron FALINTIL ne'ebé monu iha loron 20 fulan Agostu no loron konsulta populár 30 de agosto. Atu komemora loron importante rua ne'e, komisaun organizadora hamutuk ho Ministériu Turizmu, Komérsiu Indústria realiza feira hodi komemora eventu importante ne'e. Koordenadór Grupu Artezanatu Maubara, Maria da Costa Cabral, ba STL Tersa ne'e iha Tasitolu dehan, sira kontente tanba komisaun organizadora ba feira ne'e konvida sira hodi lori produtu artezanatu husi Maubara mai fa'an iha ne'e. Nia mós informa liután katak, hanesan grupu produtór ba produtu artezanatu, prontu atu partisipa iha feira saida de'it, tanba hakarak promove produtu ne'ebé grupu ne'e prodús. Durante ne'e grupu artezanatu fa'an nia produtu iha Maubara, liga ho rendimentu bazeia ba vizitór sira husi rai-laran no mós rai-liur. Tan ne'e husu ba governu atu kria mós kondisaun ne'ebé di'ak ba grupu rurál sira, tanba grupu rurál hakarak atu promove produtu ne'ebé grupu sira-ne'e prodús. Produtu sira ne'ebé grupu artezanatu ne'e prodús mak hanesan luhu, maman-fatin, bote, karteira, ai-funan, raga no mós produtu seluk. No produtu ne'ebé fa'an iha ne'e mai husi grupu lima ne'ebé hamahan an iha grupu artezanatu Maubara. Madalena Horta, STL News.